Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kafuni ganga kasweka. Ndio mtu kwa from 19 kufika leo. Kuliko fanyani? Yako. Mafika za mina nabengedwa mwina pamene bacha. Kufika leo mupeza kuti mwina ngati mati chama nacho chinali pa 1 million mwina pachili 1.6. Ngelo ndinkawa kunena kuti kodi masiku akamango opita. Siku zati yakhalo zizakhala zili basi. Zizakhala zidafika basi. Sili kumbaza kuti kumpesa pene. Ndicho linga chikulu chokumalira lero chona kuti wani mudziwa kuti madanda amene akwesangana machairman mmene ndira ndi mutimo ndi mmene muchi. Sitinangokhala. Magazi ambiriwo imapita ine personally that's really. Wewe bila to kufana kuti maso munthu. Ndikusiya ndikwapata somo apaka. Koma up to now ndimene chali kuti zilili. Ndiye mafali chifoto kozile kuti muna pamodzi. Kodi chine chimene ngapange kuti adimve ndi chani. Okay. Achama atulukira chama na mavenda kuno kwa moto ndiye kutoka kuona kuti kalikonsa chimake hadi kitangazo chokima kwa mbili chama ni watulukira ateya chitetezo ni chokima kwa mbili kaliga kupanga za masawa ya lamano kuli mwana wa mundu ambaye ndabambo ndiye simafuna kutitimbe ateya ayakula kuna chini wangu mbele ya masangara pano ndiye simununga chita inu ndikukapa mwepo kuti muambe kuti ateya ayakula chani pano chitetezo ni chokima kwa mbili pano palibe kupanga za masawa
kuoneka ukondwera kuti cheya wafika ndiye ayankhule anthu bwanji amayenda bambo mutakhapo mwepo poti pano acheya afika kuli kanthu kokanthwa ndi scissors msanga Mike Sakalicho kuti bwanji Malawi pamakina mnali ndine Ahmad Maloko one kake mambo and goodbye. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.